Kolosete a lian 2. No ading le Laodicea a omte ading le ka mel hong mu ngei nai lote adingin bang zahtakin na sem ka hi hiam cih na theih ding uh ka deih hi. Ka deihna in amaute lung sungah kihanthawnin itna ah kigawm a, hauhna kicing theihtelna bukim neihin Pasian thuthuk, tua Khrist a theihtheih nading uh ahi hi. Ama sungah pilna le theihna gote khempeuh a kisel hi. Kuamah in note paulam nei-a kamsiam thu tawh hong khem zawh loh nadingin hih thute kong gen hi. Tua hi-a note tawh ka pumpi a omkhawm loh hangin note tawh kha-in ka omkhawm a, Khrist sunga na upna uh a kipzia le hoihtaka na nuntakzia uh ka muh manin ka nuam hi. Tua ahih ciangin Khrist Jesu Topa a na sansa bang tektek un, ama sungah nungta suakin, note hong kihilh bangin ama sungah zungkha-in, kilamin, upna ah thakhauhin om unla, lungdamna tawh kidimlet tawntung un. Khrist tunga kingak sangin mihingte tang ngeinate tung le hih leitung thubulte tunga kinga a, a hawmpi le a khem thei thugui zuihna tungtawnin kuamah in sala hong mat loh nadingun kikem un. Ahang in Khrist sunga Pasian hihna bucing pumpi nei-in a vekpi-in om a, vangliatna le thuneihna khempeuh tunga lutang ahi pa Khrist sungah kicinna note hong kipia hi. Note zong mawhdim pian ngei suahkhia-in ama sungah vunat na hi uh a, mihing khuta at hi lo, Khrist hong at vunatsa na hi uh hi. Baptisna sungah amah tawh na kivuikhawm uh a, amah misi pana a thosak Pasian vangliatna ah upna tungtawnin amah tawh na thokhawm zo uh hi. Note na mawhna uh le na mawhdim pian ngei vunat lohna sung uhah na sih laitakun Pasian in note Khrist tawh hong nungta khawmsak hi. Amah in i mawhnate khempeuh hong maisak a, eite langa pang, eite hong do, a kigelhsa ngeina bucing le a zuih ding ngeinate phiat a, singlamteh ah kilhin a lakhia mang hi. A vangliatnate le a thuneihnate suahkhiatsakin singlamteh tawh tuate tungah gualzo a, amah in tuate mipi muhnop a suaksak hi. Tua ahih manin an nek tuidawn ahi a, biakna pawikham ni, khadet pawi ahih keh Sabbath ni tawh kisai-in note tungah kuamah thu na khensak kei un. Hihte in hong tung ding nate lim ahi hi. A taktak pen ahih leh Khrist sungah a om hi. Kiniamkhiatna maan lo le vansawltakte biakna a pakta mi khatpeuh tua pahtak man ngah zo lo dingin kibawlsak kei un. Tua bang mite in a muhsa uh thute a neng a tawngin gen a, ama khamilo lungsim in thadah ngaihsutnate tawh amah a kisatheisak hi. Amah in sazang le thagui-in vak a, kizomkhawmsakin Pasian in a khansak banga a khang pumpi buppi pan lutang tawh a kizopna pa a mansuah hi. Note in hih leitunga ngeina bulpite Khrist tawh na sihsan nungsangun, bang hangin hih leitung a ahi lai banga hih ngeinate, len kei in, ciam kei in, lawng kei in a cihte nuai-a kipia lai na hi uh hiam? Hihte khempeuh zatna tawh leitung mite thupiakte le hilhnate kibulphuh ahih manin a kisiakhen dinga laitansa ahi hi. Tua bang ngeinate, amau bawltawm biakna, amau kiniamkhiatna maan lo, pumpi bawlsiatnate, pilna takpi tawh kibang napi, ci le sa deihluatna a bualna kham nadingin kimanna taktak a nei kei hi.